Oro SDM sahib ba malaina hin phaimani. Hwnkhe chwng SDM no manliya, oroni mangwnang DCM JP Barua sahib bai chwng koklam salaikha. Chwng asole je kaino oro phaimani wngkha, o swkangni horo chini o Kamalpur bwkhasteni chini Maharanini khoroksa sikla takhuk Assam hasteo thangwi accident wngwi thwikha. O Tripura State Cooperative Bank ni exam rina thangthani o. Chwng tini boni nukhungo thangkha, kwthwini nukhungo bini ontyeshtikriya bo wngkha. Chwng boni nukhungni borok bai kok sawi saimankha, uskangni simi tabuksuk jora proshasonni kebo ah jaga thang sogwiya. SDM bo thangwi sogwiya, DCM thangwi sogwiya, kunu BDO ni torof theke bo, mane proshasonni torof theke tabuk phano boni thani o kebo phano thangwi boni nukhungo pase thangwi bwchamani chwng tini nugwiya. Obo kaisa khub hotas tei obak kando je rajyoni borok, Kamalpur sub division ni borok, Maharani ni borok thwi tongwi kha Assam hasteo, ah jagao borok ayango thangwi rugi wngkha je last tubunani je thwinai wngkha chini takhuk Dipraj Debbarma, bini dehono tubunani, bini tei postmortem khainani ghotonarok abo bebakno bongni nukhungni bororok uskangni simi thangwi ah jaga khlaikha. Proshasonni torof theke kebo phano borokno sohojogita khainai kwrwi. Borok nijera rang puisa wngkha sorok ari nahalaiwi thanglaikha gari bai. Borok taisa phaikha, tini phungo phai sokphaiwi tabuk boni kasto paikha. Chwng o jaga o SDM office o phaiwi SDM sahib ni thani o abedon khaina phaimani, bono manliya ba chwng DCM no bini protinidhi hisabe bo bai koklam salaikha je ei muhurte immediately o nukhungni pase jate prosason bwchana bagwi. Karon bini logi tongnai bini kumui, boni bo tabuk yak ekebare prai sili nangjak, obostha hamya, bini bo chikitsa nango, chikitsani bagwi rang puisa khorcho nango. Ei muhurte o poribar nukhungni borok kwmakha, bono prosason at least bono tabuk sohojogitani hat bari riya wngkha kai chwng obono sobchaite durbhagyojonok ghotona sara tei kichu hinmanya. Emne se rajyoni itihaso prothombar rajyoni kormochari, rajyoni chakri nahana bagwi phatar hao thangwi borok exam ma rio, porikha rinani bagwi ma thango. Ah jagao porikha rinani thangthani bo langma choi kiphil phaikha. Oboni bana dukhojonok ghotona tei kwrwi. Chwng proshasonni thani obono dabi narwkha je bono, boni nukhungo je obostha tabuk kaijakmani matro 2 mas 3 mas sikho, o nukhungo sorkari chakri kaisa rwui boni nukhungno sohojogita khaina wngthun. Tabuk chikitsani khetre jara dukhu mannai, borokno prosason dakti dakti khe chubaui borokno kaisa sohojogita phunukthun, obo chwng prosason thani kaisa abedon narwgo. Umsuk kok sawino norok borokno chini khulumung yapharo.